A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov ih hnoi aengx duqv nzuonx taux naaiv caux mbuo yiem naaiv orqc. Nziex mbuo zuqc gorngv siang-waac, se benx Ging-Sou nyei waac gorngv Qaa^lom. Zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei orqc, buatc wuov Jiem En fin-saeng yaac jienh gorngv jienv waac naaiv za'gengh longx haic nyei. Gorngv taux njien-youh baengh orn nyei jauv, tov Ziouv nyei njien-youh, Ziouv nyei a'hneiv caux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix, gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih zoux bun mbuo nyei daamv dongh wuov hlo mingh horpc nyei jauv, gaamv duqv zoux longx nyei sic hnangv haaix nor, bun mbuo naaiv nyungc hnyouv gunv zoux gunv henv fai gunv zoux gunv haih jienv mingh oc. Mbuo zuqc zoux jienv mingh weic bun ninh mv dingh fai bun ninh daic wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux waac goux mbuo ganh henv oc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux nyanc hopv nyei jauv, sin zaangc nziaaux nyei jauv, ziex nyungc nyei. Ndo waac mbuo oix zuqc hiuv duqv zoux. Liuz ih hnoi aengx gorngv taux mbuo nyei ga'qiex nyei jauv. Mbuo nyei ga'qiex fai mbuo nyei hnyouv naaic da'faanh mbuo mv qiex jiez naaiv haih goux longx mbuo ganh nyei sin zaangc. Zanc-zanc qiex jiez, maaih haaix nyungc yaac qiex jiez nyei mienh, ga'qiex beqv nyei mienh. Mv nyungc mienh naaic ninh haih zoux bun ninh cuotv ziex nyungc baengc. Lengc jeiv nyei zoux bun mbuo nyei nziaamv-gaam haih hlang. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Weic zuqc mbuo yietv qiex jiez ziangh hoc, mbuo nyei gu'nyuoz sin zaangc ninh ziouc longc nzengc qaqv, longc nzengc qaqv mingh qaqv zoux ceix ndo waac gaam nyei naaiv nyungc nziaamv naaiv bun ninh gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv. Ziang naaic haih benx baengc daaih oc. Hnangv naaic tov Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei ga'qiex haaix zanc yaac maaih haaix nyungc mbuo yaac buatc mv benx haaix nyungc, buatc haaix nyungc mbuo yaac haiz a'hneiv nyei, buatc haaix nyungc yaac longx nyei, buatc haaix nyungc yaac oix kuh jatv nyei mbuo ziouc jatv. Naaiv se haih goux duqv mbuo gauh longx. Gauh yaauc deix mienh haaix zanc yaac buatc mienv mienv, haaix zanc yaac buatc ga'qiex cutv cutv nyei, hnangv jangx ndo waac douc sioux cuotv wuov gu'nguaaic nqorngv-baengh nor. Naaiv se mv zeiz hoic zuqc haaix dauh. Ga'nyiec nyei mienh kouv nyei, mv baac gauh kouv jiex se dongh waac qiex jiez wuov dauh mienh oc. Tov Ziouv goux mbuo oc. Hnangv naaic ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz aeqv, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo baamh mienh kungx oix Ziouv zoux horpc mbuo nyei hnyouv, corc maaih jangx mbuo ganh hnoi-hnoi zoux dorngc jienv Ziouv, yaac aengx dorh lui-houx nyanc hopv daaih kuonx hnyouv, zoux nduov mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh hnoi-hnoi qiemx zuqc Ziouv nyei en ceix, corc maaih oix zoux longx bun Ziouv a'hneiv deix mbuo yaac aengx dorh zinh nyaanh mengh dauh daaih zoux Ziouv, zoux nduov mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Maiv dungx weic seix zaangc nyei sic guanh hnyouv, jiem nyaanh camv ih zanc tengx meih duqv douc. Taux guei seix jiem nyaanh maiv haih tengx duqv meih, zien zinh nyaanh se kaux meih wuov. Zuqc mangc gaax nor dorn, hnoi-hnoi ndaix faaux ndaix ndie, yaac mangc gaax Tin-Hungh zuangx biangh daaih ndongc wuov nzueic, zuqc hnamv longx mbuo ganh gouv jaaix jiex nor dorn, Ziouv gouv mbuo gauh longx ninh mbuo. Maiv dungx weic seix zaangc nyei sic guanh hnyouv, jiem nyaanh camv ih zanc tengx meih duqv douc. Taux guei seix jiem nyaanh maiv haih tengx duqv meih, zien zinh nyaanh se kaux meih wuov. Zuqc mangc gaax nor dorn, hnoi-hnoi ndaix faaux ndaix ndie, yaac mangc gaax Tin-Hungh zuangx biangh daaih ndongc wuov nzueic, zuqc hnamv longx mbuo ganh gouv jaaix jiex nor dorn, Ziouv gouv mbuo gauh longx ninh mbuo. Zuqc hnamv longx mbuo ganh gouv jaaix jiex nor dorn, Ziouv gouv mbuo gauh longx ninh mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo hnangv haaix nor haih zoux bun mbuo nyei daamv hlo fai sienx fim henv nyei jauv hlo duqv horpc ninh nyei jauv nyei wuov nyungc, bun ninh hnangv haaix nor haih hiaangx jienv mingh fai butv jangv jienv mingh, weic mbuo haih zoux duqv horpc. Naaic gaax meih mbuo, mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor zoux? Fai mbuo ganh hnamv daaih hnangv haaix nor zoux? Meih hnangv haaix nor haih maaih daamv hlo, daamv longx? Mbuo mv haih maaih faatv oc, haih zoux bun mbuo gorngv, O, yie oix hnangv nor zoux nor, yie ziouc daux gaux, yie ziouc longc biaav yietv nuqv fai yie ziouc longc ga'naaiv yietv ciouv liuz, ninh ziouc hiaangx, ninh ziouc henv. Se mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv haih longc faatv biomv daaih, biomv faatv daaih bun ninh, yie yietc liuz hnangv nor henv, yie yietc liuz hnangv nor haih, se mv haih zoux. Mbuo oix maaih daamv za'gengh gaamv duqv zoux nyei mienh, mbuo gorngv mbuo oix zuqc za'gengh maaih daamv buangh fai ndau waac mv gunv maaih haaix nyungc sic daaih mbuo mv gamh nziex. Mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, mbuo maiv oix zoux haaix nyungc nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc, se benx ndau waac mbuo zuqc jiez sin daaih liuz aeqv, zungx jienv daamv hungx jienv wuov ndaangc mingh, weic zuqc mv maaih haaix nyungc ndie haih zorc, mv maaih haaix dauh fin-saeng haih tengx mbuo cuotv liuz zorqv gamh nziex nyei jauv naaic, an jienv wuov ndaangc liuz zorqv daamv hlo nyei jauv, zungx jienv daamv nyei jauv, hungx jienv ninh mingh, ninh se daaih haih zunc duqv cuotv mingh. Gamh nziex nyei hnyouv se benx dauh dauh mienh zungv maaih nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv, Yie gaamv duqv zoux se weic zuqc yie mv gamh nziex. Gamh nziex nyei yaac zoux jienv mingh. Mv zeiz gorngv gamh nziex ziouc da'huotv mingh, se mv zeiz. Mbuo jangx duqv taux waac Da'weix fai Ndaawitv Hungh nyei fai? Dongh ninh mborqv Go^li^atc dongh wuov dauh domh mienh za'gengh hlo gau, hlang gau, benx wuov Fi^li^saa^die Mienh wuov. Ging-Sou gorngv ninh nyei daamv se ninh nyei sienx fim za'gengh hlo. Ninh buatc liuz Go^li^atc nyei ziangh hoc corc mv ndongc haaix, mv baac ninh aengx haiz Go^li^atc gorngv nyei waac, zoux bun ninh norm hoc naaic za'gengh liemh zeih haiz tengx Tin-Hungh qiex jiez, tengx Tin-Hungh haiz oix zuqc zoux taux mv dauh mienh suei mingh cingx daaih duqv wuov nyungc wuov. Ninh haiz wuov dauh gorngv doqc I^saa^laa^en Mienh, gorngv doqc Tin-Hungh. Liuz aengx haiz wuov deix baeng ziex dauh nyei gorngv, ninh hnangv nor ndouv I^saa^laa^en nyei baeng, ndouv I^saa^laa^en Mienh daaih lauh haic aqv, ziex hnoi nyei. Hemx mbuo haaix dauh henv mingh caux ninh mborqv, da'faanh ninh suei, ninh laengz zoux mbuo nyei nouh. Mv baac da'faanh mbuo suei, mbuo zuqc zoux ninh nyei nouh. Ninh aengx mangc piex Tin-Hungh, ninh aengx gorngv doqc Tin-Hungh nyei mienh, zoux bun Ndaawitv haiz liemh zeih za'gengh haiz norm hoc naaic, ninh hlo nyei mv baac ninh sienx dingc gorngv se gorngv Tin-Hungh tengx, weic zuqc ninh dengv Tin-Hungh nyei mbuox mingh, mv zeiz dengv ninh ganh nyei qaqv mingh. Ninh cingx daaih gaamv duqv tiux mingh lorz m'dauh mienh, ndongc naaic hlo nyei mienh. Beiv ninh nor za'gengh ziex gouv nyei orqc, za'gengh hlo youc hlang. Ninh gaamv duqv caux m'dauh mborqv, yaac mv zuqc mborqv, weic zuqc wuov dauh zungv duqv caux ninh mborqv yietc dangh. Ninh yietc lauh hnangv fengx ndau wuov la'bieiv za'naaic mangc ziangx nyei naaiv, mungz maaih mbuo nyei biorngh norm dorngx naaiv, fengx la'bieiv mingh mborqv bieqc norm dorngx za'naaic mapv bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Wuov dauh ziouc king mi'aqv. Gorngv waac henv gau ziex hnoi nyei, mv baac zuqc Ndaawitv yietc lauh fengx ga'naaiv mborqv ninh ziangh wuov king mi'aqv, da'nqopv mbaapv jienv wuov mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, gamh nziex nyei jauv dauh dauh mienh maaih, mv baac yiem gorngv meih laengz muangx haaix nyungc nyei waac. Da'faanh mbuo muangx wuov gamh nziex wuov diuc hnyouv nyei waac, mbuo ziouc mv oix zoux haaix nyungc aqv. Daamv hlo nyei mienh mv zeiz mv gamh nziex. Gamh nziex nyei mv baac yie laengz muangx wuov daamv hlo nyei wuov bung nyei qiex oc. Gamh nziex nyei yie yaac mingh, gamh nziex nyei yie yaac zoux, gamh nziex nyei yie yaac mv tuix bouc. Nzunc baav maaih mienh aapv mbuo, nzunc baav sic aapv mbuo, nzunc baav mbuo ganh oix zuqc aapv mbuo ganh. Mienh aapv mbuo, mbuo yaac kouv. Sic aapv mbuo, mbuo yaac kouv. Mv baac da'faanh mbuo ganh aapv duqv mbuo ganh, mv nyungc daamv se gauh yaauc jiex. Mbuo hiuv duqv gorngv gamh nziex nyei jauv mv haih dingx laaih. Weic naaiv mbuo zuqc zorqv wuov mv gamh nziex nyei jauv bun ninh gauh hlo, uix mv gamh nziex nyei wuov diuc hnyouv bun ninh gauh henv gamh nziex nyei wuov diuc hnyouv. Ziex dauh mienh maaih daamv hlo nyei mienh se mv zeiz haaix nyungc gauh henv mbuo, gauh guai mbuo nyei mienh. Ninh mbuo yaac daaih caux mbuo fih hnangv nyei benx mbu'ndongx mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv cuotv seix daaih ziouc mv zuqc gamh nziex, ziouc maaih naaiv nyungc kuv daamv se mv zeiz. Gamh nziex mv baac mbuo mv tiux biaux. Gamh nziex mbuo yaac mv mei jienv haaix ndau bingx jienv. Gamh nziex mbuo yaac mv lorz jauv wingc. Mbuo gamh nziex mv baac mbuo oix zuqc zoux jienv mingh. Mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh mbuo hiuv nyei. Mbuo jiez gorn hoqc gorngv Ziouv nyei waac mbuo gengh gamh nziex nyei orqc. Gamh nziex gorngv dorngc, gamh nziex gorngv daaih mv zeiz, gamh nziex aav dangh mienh mangc mbuo, gamh nziex mienh haiz mbuo gorngv nyei mv zeiz. Cuotv jienv haaix namx mingh yaac gorngv jienv mingh. Mbuo ndongc haaix gamh nziex, sin zinx nzengc, cing-mborqc zungv nyanc mv nyanc nyei, mienh zungv mangc duqv cuotv nyei. Hanc luqc mv luqc nyei, mba'biei zungv siangx ndorn, hmien daaix biei ndorn nzengc nzengc nyei zaqc. Maaih deix nyanc gau mbuo zungv mangc jienv haaix zaux kuv za'gengh dongz duqv seix ga'naaiv nyei aqv. Mv baac dongh mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc mbuo mv haih biaux. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei gong. Daauh nzunc haiz gamh nziex nyei, mv baac zoux ziangx liuz, haaix dangh aengx maaih da'nyeic nzunc, mbuo zuqc aengx zungx daamv mbuo hiuv duqv mi'aqv. Da'nyeic nzunc jiex mingh da'faam nzunc, ninh manc-manc gunv zoux, ninh gunv corng taux mbuo daamv dingc nyei jauv aengx gauh longx. Hnangv maaih deix fu'jueiv mv gaengh zoux jiex haaix nyungc, domh mienh heuc ninh zoux, ninh gamh nziex nyei, mv baac seix zoux. Da'faanh domh mienh heuc zoux, ninh oix zuqc zoux. Mbuo ganh m'sieqv dorn mienh aqv, ih zanc nyei mbuo yiem mungv nyei m'sieqv dorn ziex dauh haih niouv domh cie. Se gorngv maaih m'jangc dorn yiem nor mbuo mv oix niouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih hnangv ninh mbuo nor, yaac gamh nziex jienv dangh ninh mbuo gorngv mbuo, mbuo yaac haiz hnyouv kouv haaix jangx, mv duqv hitv kuonx nor nyei aqv. Oix zuqc mangc jauv, zuqc mangc cie, mangc wuov ndaangc, mangc i bung nqa'hlen, zuqc aengx mangc nqa'haav. Camv nyungc mbuo yaac mv haih gouv horpc gorngv, naaiv se horpc haic fai, nitv haaix doic fai, saa jiex ndaangc fai, fai norm dorngx haih mingh nziangc wuov norm dorngx nyei fai. Mbuo a'duqv haic nor, mbuo ziang naaic mv oix muoqv. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo za'gengh oix zuqc zoux fai maaih mienh aapv mbuo fai m'jangc dorn mv yiem, mbuo oix zuqc muoqv. Norm hoc se gorngv mbuo mv gamh nziex, gamh nziex gau ziangh sin cuotv hanc nzengc. Nanv jienv wuov ninh norm ga'naaiv nanv cie nyei wuov za'gengh haiz buoz ndorn daaih zungv haiz mbiuv mbiaangc nyei, nanv zungv mv jienv nyei. Mv baac oix zuqc mingh. Meih mingh nzunc, meih nyei daamv jiez gorn dingc diqv dien. Aengx mingh da'nyeic nzunc aengx haih gauh mbiaangc deix. Da'faam nzunc zuqc meih haiz cie nangc hlo aqv. Fu'jueiv yaac qiemx zuqc mbuo domh mienh hatc zoux bun ninh mbuo daamv hlo. Ziex nyungc ninh mbuo mv zoux jiex, mbuo zuqc bun ninh mbuo zoux, bungx ninh mbuo. Se gorngv mbuo mv bungx buoz, fu'jueiv mv haih zoux. Hnangv maaih dauh janx-dorn ninh gorngv taux, dongh ninh kouv louc hlo nyei ziangh hoc ninh gamh nziex gau, ninh mv oix zoux haaix nyungc. Dongh ninh doqc jienv sou nyei ziangh hoc, ninh mingh taux yietc norm zoux gong nyei dorngx. Ninh nyei die gorngv mbuox ninh gorngv, cuotv daaih tengx die niouv dangh norm domh cie. Ninh mbuo nyungc domh cie naaic mv zeiz mbuo zueiz nyei nyungc cie, zoux gong nyei cie, se benx tengx ndau wuov mienh fongv nie fai ndamv nie fai wuov, za'gengh hlo nyei oc. Tengx dangh aa die niouv dangh bun ninh bieqc ninh nyei dorngx mingh. Ninh gamh nziex gau, ninh gorngv ninh haih gamh nziex gau, sin zinx nzengc maiv doic. Mv baac ninh mv haih fungc zoux, ninh ziouc bieqc mingh zueiz jienv liuz, niouv jienv norm cie mingh, cie yaac hlang gau. Liuz ninh gorngv sin zinx nzengc gamh nziex gau. Ninh longc ziangh hoc lauh nyei, cingx daaih haiz hnyouv kuh yiem deix, cingx daaih haiz mv nangc gamh nziex, sin mv nangc zinx. Liuz ninh ziouc manc-manc dingh horpc liuz aeqv, dorh cie bieqc mingh dingh jienv ninh nyei dorngx. Ninh gorngv ninh gamh nziex gau, cing-mborqc nyanc mv nyanc nyei. Ninh nyei die mbuox ninh, O, longx haic nyei. Ih hnoi meih niouv cie longx haic, dorh cie mingh dingh jienv ninh nyei dorngx. Mv baac se gorngv aav dangh ninh die aengx heuc ninh zoux da'nyeic nzunc, ninh haiz gauh hec diqv dien. Da'faam nzunc ninh gauh hec aqv. Hnangv naaic gamh nziex nyei hnyouv oix haih zoqc jienv mingh fai faix jienv mingh se yiem mbuo zuqc zorqv daamv hlo nyei, gaamv duqv dongz buoz nyei naaiv diuc eix leiz, manc-manc zunc jienv ninh mingh. Liuz ninh gorngv maaih nzunc ninh mbuo mingh wuov koiv. Ninh gamh nziex gorngv mv baac ninh nyei die aengx heuc ninh gorngv, O, oix zuqc dorh naaiv nzangv mingh dingh hnangv maengx koiv-hlen. Mv baac meih daaih tengx aa die zaangv jienv naaiv, nanv jienv naaiv, aav dangh die mingh huaav bung. Ninh gamh nziex gorngv mv baac ninh oix zuqc zoux. Zoux jienv liuz aav dangh ninh die manc-manc bungx buoz bun ninh ganh zoux, ninh ganh nyungc-nyungc zoux sung nzengc liuz dorh mingh dingh jienv wuov haav koiv-hlen. Ninh nyei die gorngv, O, meih haih nyei niaa, zoux daaih yaauc nyei. Zoux bun ninh haiz, o, dieh nzunc naaiv hnamv daaih ninh aengx gauh haih naaiv aqv. Fai aengx maaih nzunc ninh gorngv taux ninh mbuo niouv wuov nziang-ndaix. Norm dorngx naaic aqc duqv njiec, aqc duqv dingh. Ninh mbuo yiem Meiv Guoqv naaic ninh mbuo maaih wuov nziang-ndaix ciangv faix nyei bun mbuo mienh maaih nyei, ninh mbuo haih mingh dingh, haih jiex mingh jiex daaih oc. Nor hoc ninh gorngv ninh gamh nziex gau, nziaaux yaac hlo. Mv baac ninh nyei die gorngv mbuox ninh, Aav dangh oix zuqc dingh norm dorngx, meih zuqc daaih tengx aa die. Ninh gamh nziex gau, mv baac mv haih fungc zoux. Oix zuqc aengx tengx jienv, caux jienv ninh die mingh zoux, dorh nziang-ndaix njiec daaih dingh jienv longx nyei. Ninh die aengx gorngv, O, meih haih zoux haic oc. Naaiv za'gengh longx haic nyei. Zoux bun ninh nyei daamv gunv zoux gunv hlo. Mbuo caux haaix nyungc mienh, mbuo ziouc haih hnangv wuov nyungc mienh. Mbuo sienx nyei fai? Se gorngv yie caux dauh mienh, dongh wuov ninh maaih daamv haaix nyungc ninh gamh nziex, mbuo nyei daamv zungv mv ndongc ninh hlo. Mv baac mbuo buatc ninh daamv longx nor, ziex nyungc mbuo ziang naaic gan jienv ninh mingh. Da'faanh mienh gorngv heuc zoux nyungc, ninh gorngv aeqv, duqv nyei. Mienh gorngv heuc zoux nyungc, ninh gorngv o, duqv nyei. Mv maaih haaix nyungc dongh wuov mienh gorngv mbuox ninh zoux, ninh gorngv, O, naaic yie mv haih zoux lorqc. Nyungc naaic yie mv zoux jiex, yie mv haih aqv, meih lorz ganh dauh maah. Ninh mv gorngv njoux waac. Zoux bun mbuo bingx jienv nimc daaih caux ninh fih hnangv nyei. Mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc mv zoux jiex, mbuo yaac gunv seix zoux. Zoux bun mbuo gunv zoux daamv gunv hlo. Ging-Sou yaac duqv gorngv taux naaiv yaac gorngv mbuo caux haaix nyungc mienh, mbuo ziouc haih hnangv wuov nyungc mienh. Ninh gorngv, maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Se gorngv mbuo caux mienh waaic mienh, mbuo ziouc manc-manc gan jienv ninh mbuo waaic. Se gorngv mbuo caux kuv mienh yiem, mbuo ziouc manc-manc haih longx daaih. Se gorngv mbuo caux daamv hlo nyei mienh, mv gamh nziex haaix nyungc nyei mienh, mv nyungc daamv hlo naaic mv zeiz gorngv daamv hlo daaih mingh zoux pa'li pa'laaix nyei wuov nyungc oc. Benx waac zoux horpc leiz, zingx leiz, zoux daaih horpc jauv nyei wuov nyungc daamv, mv zeiz la'guaih mingh zoux henh mbienx. Se gorngv mbuo caux zuqc mienh, jienh zoux saeng-eix nyei mienh, mbuo muangx muangx douc, mbuo yaac oix. Mbuo caux zuqc mienh zouv jienh zouv nyanc nyei mienh, mbuo muangx muangx douc, mbuo yaac haih oix seix zoux. Mbuo caux zuqc ndo waac hopv ga'fei nyei mienh yiem douc, ga'fei congx douc mbuo, muangx ninh mbuo gorngv hopv ga'fei naaic ninh tengx haaix nyungc tengx haaix nyungc. Hopv liuz ninh mbuo haiz hnangv haaix nor, buatc ninh mbuo hopv ga'fei zueiz jienv gorngv waac gorngv gouv. Lauh deix mbuo yaac caux ninh mbuo zueiz jienv nziaauc, nziaauc mingh nziaauc daaih, ninh mbuo heuc mbuo seix aav, mbuo yaac seix aav. Manc-manc mbuo ziang naaic oix ga'fei mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix benx haaix nyungc mienh, mbuo zuqc ginv wuov nyungc mienh caux. Mbuo mv dungx tengx fai bouc mbuo gamh nziex nyei mv diuc hnyouv, weic zuqc mbuo gamh nziex nyei jauv se mv zeiz Tin-Hungh oix bun mbuo benx nyei. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih daamv, daamv hlo zoux horpc nyei jauv, zoux kuv sic. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo hnamv daaih gamh nziex nyei jauv se benx yietc nyungc dongh waac dauh dauh mienh zungv maaih, mbuo mv oix, mv baac mbuo mv haih nqemh ninh, weic zuqc ninh caux mbuo yiem yaac caux dauh dauh yiem. Daamv hlo nyei jauv haaix dauh yaac oix, mv baac maaih ziex dauh mienh zungv mv zoux yaac mv gunv ninh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih daamv, weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih daamv, mbuo mv haih maaih sienx fim. Sienx fim nyei jauv mbuo yaac zuqc buangh sic, buangh ziex nyungc zoux bun mbuo haih bungx hnyouv. Sienx fim se mbuo buangh sic daaih mbuo haiz za'gengh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv, nzengc za'eix jomc jauv mi'aqv. Dongh norm hoc Ziouv oix bun mbuo bangc ninh. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc daamv weic jiez gorn hoqc gan Ziouv nyei jauv, hoqc bungx hnyouv, sienx dingc gorngv Ziouv haih dorh mbuo, Ziouv mv dorh mbuo dorngc jauv, Ziouv yaac mv bungx guangc mbuo yiem huaav jauv-hlen, bun mbuo yiem wuov lorz mv buatc jauv mingh. Mbuo zuqc maaih hnyouv daamv hlo, maaih sienx fim, muangx Giduc nyei waac. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc sienx fim, maaih naaiv nyungc hnamv, haih ceix mbuo nyei hmuangv doic, haih ceix mbuo nyei fu'jueiv, ceix mbuo nyei a'nziaauc doic, caux jienv mbuo zoux nyei gong. Nyungc-nyungc mbuo yietv tiuv yietv goiv yienc, yietv tiuv gong mbuo zuqc bangc naaiv nyungc hnyouv se maaih daamv nyei naaiv nyungc hnyouv. Mbuo yietv tiuv dorngx suiv biauv, mbuo yaac zuqc maaih naaiv nyungc daamv haih gaamv duqv zoux. Mbuo cuotv biauv mbuo yaac zuqc maaih daamv gaamv duqv cuotv yaac gaamv duqv nzuonx. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc naaiv nyungc daamv. Liuz Tin-Hungh yaac za'gengh oix bun mbuo maaih naaiv nyungc daamv weic haih dengv jienv mbuo nyei sienx fim nyei jauv, mv bun ninh mau. Ziouv bun nyei hnyouv yaac mv zeiz bun gamh nziex nyei hnyouv. Ninh bun mbuo maaih hnyouv dongh waac maaih Singx Lingh buangv nzengc, bun mbuo maaih naaiv nyungc qaqv, maaih naaiv nyungc daamv. Mbuo mv haih zueiz jienv liuz aeqv, kungx hnamv gorngv, O, yie oix maaih sienx fim, yie oix maaih daamv hlo nyei hnangv mienh nor gaamv duqv zoux. Mbuo kungx zueiz jienv hnamv, bueix jienv mbeix, bueix jienv hnamv, zueiz jienv hnamv, mbuo mv haih duqv daaih. Mbuo oix zuqc jiez gorn cuotv mingh, cuotv mingh zoux, cuotv mingh seix, cuotv mingh tiuv, cuotv mingh za'gengh buangh zien sic, cingx daaih ceix duqv mbuo nyei sienx fim henv daaih. Sienx fim nyei jauv, maaih deix mbuo buangh nyei ziangh hoc oix zuqc bangc naaiv nyungc daamv. Sienx fim nyei jauv mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei maaih deix nzunc baav, oix zuqc bangc mbuo ganh haih gaamv duqv laamx zaux cuotv mingh. Maaih deix sienx fim nyei jauv mbuo oix zuqc dorh fai longc wuom-mueic tiuv fai yienc duqv daaih, dorh mbuo nyei kouv naanc yienc daaih, dorh mbuo buangh nyei zeqc naanc mingh tiuv duqv daaih. Ziex dauh maaih sienx fim nyei mienh, mbuo mangc haaix norm dorngx gaax ninh mbuo maaih sienx fim, mbuo mangc gaax ninh mbuo buangh nyei sic se mv zeiz hungh hec. Mbuo haaix dauh hiuv duqv Apc^laa^ham, mbuo gorngv ninh benx waac sienx fim nyei die. Mbuo mangc gaax ninh buangh nyei sic, ninh oix zuqc yiem ninh nyei biauv dongh ninh yiem daaih lauh haic aqv, caux domh mienh yiem daaih mbu'ziex ziepc hnyangx, daaih yietc liuz yiem jienv wuov, mv baac Ziouv heuc ninh cuotv. Zinh ndaangc cuotv yietc nyungc ga'naaiv mv maaih tengx bienh, mbuo yangh jauv mingh, dorh jienv mingh. Ih jaax hnoi mbuo maaih cie tengx mbuo bienh, mv baac se gorngv yiem mienh heuc meih suiv dorngx suiv biauv, aengx mingh ganh norm dorngx, mingh haaix zungv mv hiuv, meih gaamv duqv cuotv nyei fai? Liuz Ziouv aengx laengz waac gorngv ninh oix maaih dauh dorn, ninh zungv gox haic aqv, mv zeiz maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc, mv baac Ziouv gorngv ninh oix maaih. Ninh yaac za'gengh sienx. Naaiv sienx fim se bangc mbuo mv maaih nyei sienx liuz Ziouv bun maaih. Aengx caux yietc kang dongh Ziouv gorngv meih oix zuqc dorh meih nyei nduqc dauh dorn, dongh meih hnamv jiex wuov dauh dorn wuov, dongh meih gox nyei ziangh hoc duqv daaih wuov dauh dorn, dorh faaux wuov jiex mbong mingh, yie naaic buov ziec bun yie. Mbuo hnamv mangc gaax ninh ndongc haaix nzauh. Ninh haiz liuz ninh zungv bueix mueic mv njormh, nyanc zungv nyanc mv njiec. Mv baac Ziouv heuc ninh mingh, ninh sienx gorngv Ziouv zungv maaih kuv za'eix zuov jienv ninh. Ninh cingx daaih dorh jienv ninh nyei dorn lungh ndorm nziouv jiez sin i dorn-diex, dorh jienv bou gan jienv ninh mbuo mingh. Sienx fim nyei jauv mv zeiz yiem la'guaih duqv daaih. Mbuo oix zuqc bangc sienx yaac muangx waac nyei jauv. Sienx fim se mangc mv buatc, mv baac sienx gorngv Ziouv oix bun daaih. Ziex kang sic yiem Ging-Sou mbuo buatc mienh maaih sienx fim se mv zeiz zuov duqv daaih. Mbuo mangc gaax E^li^yaa caux wuov deix Mbaa^an nyei sai mienh ndouv, wuov deix ziangh hnoi ziangh aanx yiem wuov king-king njang-njang nyei nauc tov ninh mbuo nyei zienh bun wuov douz njiec daaih buov ninh mbuo nyei saeng-kuv, mv baac mv duqv. E^li^yaa oix zuqc ndongc haaix nyei daamv, ndongc haaix nyei hlo cingx daaih haih yiem wuov gorngv nduqc joux waac tov Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh bun douz njiec daaih buov mv deix ziec nyei ga'naaiv, weic bun wuov deix mienh hiuv duqv gorngv za'gengh zien maaih dauh Tin-Hungh. Mbuo gaamv duqv zoux nyei fai? Dauh dauh mienh mbuo buatc ninh mbuo sienx fim se yiem ninh mbuo buangh nyei sic. Jiex liuz ninh mbuo buangh nyei sic mbuo cingx daaih buatc sienx fim. Hnangv naaic sienx fim nyei jauv oix zuqc zoux, oix zuqc dongz buoz. Tov Ziouv tengx mbuo orqc. Nzunc baav mbuo kungx hnamv taux oix maaih sienx fim, oix duqv sienx fim, mv baac mbuo mv dongz buoz. Mbuo buangh nyei sic mbuo mv jangx zuqc gorngv, ov, naaiv Ziouv oix bun mbuo bangc sienx fim jiex taux mv kang sic mingh. Mbuo yietv buangh zuqc nor mbuo kouv daaih qaqv nyiemv, qaqv guaix Tin-Hungh, maiv lamh kaux dorngx aqv. Mv baac nzunc-nzunc mbuo buangh nyei sic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv maaih yietc nyungc kuv za'eix zuov jienv mbuo nyei, ndongc haaix maaih ziangx. Bangc sienx fim ziangh, bangc sienx fim yiem, bangc sienx fim jiex nyungc-nyungc kouv naanc nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maaih aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.